Ya selamat betemu baru nuju subscriber YouTube channel Panggau Libau kelebih-lebih agi kita ke semampai seruran nganti cerita Indu Chengkang tu. Nye pei munyi ke DJ radio bejaku ba radio nya dinga kita ni ngumba ka aku. Nyadi nama berita kita peninga semua? Aku ngarap kita gerai ngarap kita lantang senang wan menua gawa kita enti bulih jereki magang makai kita tadi kenyang bejalai kita enti bulih pengelantang magang nyo. Nyi nyu munyi manang ke bebiau. Bah nyadi agi ingat kita ari nya bedini kitai ngelangka ke cerita endur chengkang kitai tampung eh bukai tampung tusun ke 18. Ha nyadi ba tusun ke 19 tu aku mai kitai nampung ngi kujung agi au nyadi minta kita nya lagi anang goi inggar anang goi ragak aku nusi kitai jerita indu chengkang tu au. Nyadi bah belabuh meh kitai. Pengudah Beji diberi Keling enggau Bungai Nuing nya mandi deh. Ingat kita suba neh, maya Bungai Nuing enggau Keling ngasuh Beji ke betapa ba ai terjun nya deh lalu meri iya mandi nah. Ingat kita nya nah. Udah nya tadi, dia Keling lalu bejaku enggau Beji. Emm Beji. Kira enda lama da agi. Tujuh hari da agi beji bisi orang deka datai la minta sah nuan. Laban menua sida iya din balat amat regau kena kayau munsuh. Nyadi nuan enda tau enda enggau iya ila enti iya mai nuan matak serang ngagai menua munsuh kin. Nama kebuah ku madah munyi nya? Laban semina nuan aja ti ulih telaban sereta tebunuhka raja munsuh nya ila. Nyadi, ketuai munsuh nya enda ulih laban kitai sesengapa iya. Enda ulih laban orang mensia ngapa baruh dunya tu laban orang ke laban kita nya ila ketuai munsuh nya chukup iya pengering. Iya nya Raja Mayas Chapan. Tang enda ngawa beji. Taja pan narai orang ulih telaban ke iya, tang nuan sigi udah dipilih aku ti ulih munuh Raja Mayas Chapan nya ila. Oh, anang irau nuan, alah bulu iya laban nuan ira. Nadai orang kering sereta berani lebih agi ari nuan udah tu ila beji. Pia ko Keling bejaku. Beji semina mendingka nama utai ko Keling aja. Iya entadi nadai engkeretik Nyaut enda semua enda mina mending nama ke utai ke beji sereta beretika nama utai ke padah Keling nya tadi. Udah nya Keling lalu bejaku baru. Ingat dik utai ke dipadah ku tu beji. Tu utai ka pantang ku agi nuan mamat enggai ke nuan ila nyunda ingat. Lebuh maya dik Berekak, besatup, bejamah, bebunuh enggau raja maya sechapan nya ila. Nuan mesti nyelinting dada iya ngena nyabur ke diberi kami ari Panggau. Enti nuan munuh iya ngena nyabur tauka ngena ilang kita Iban aja, sigi enda tebunuh ke mayas raja chapan nya kita laban iya nya sigi raja antu berantu. Pia ku Keling tadi bejaku madah ke pengelemi ketuai munsuh nya tadi ambi nyamai iya ngalahka munsuh nya ila. Aa beji pen tadi berati ke jaku Keling nya iya penda munyi nang keretik. Keling tadi lalu bejaku baru. Nyadi ila bisi aku madah ke dik beji. Lebuh maya hari kita chukup endur maya deka nurun ngayau ila. Pia ko Keling madah ke tudah beji. Bungai Nuing enda munyi wai betisi nya laban ke tembu ke nginsap nekis ke batu api iya deh. Beji tadi endang baka selama anang agi jenuh iya mending ke utai ke padah Keling. Bisi orang dasuh aku enggau kita ila Beji. Enti di meda orang nya nyelai gari pendiau kita, kelai ke orang nya deh. Anang memunyi kita ila. Anang mayuh tai lara padah ke bala nuan. Nyadi orang nya diasuh aku sigi enggau kita. Pia ko Keling. Udah nya tadi Keling pan lalu bejaku baru. Nyadi tu beji nyabur ke dikelai ke di udah betemu enggau kami duai Bungai Nuing orang ari Panggau nya tu rajut ke dikena di ila maya nun ngayau ila. Pengaruh gembar tubuh enggau pengaruh mandak jalai Semua bisi dalam tu magang. Menua munsuh ka dilawa kita nya ila beji ukai semak-semak nya. Nyin iya menua munsuh nya dujung langit din. Tujuh hari tujuh malam kita bedarat bejalai kaki baru kita datai din enti kita sebuat enda berunsut enggau pengaruh tu. Tang enti di mai kita sebuat ila berunsut enggau pengaruh mengembar tubuh pengaruh matak jalai Enda berasai kita datai din ila beji. Tak tiga hari tiga malam udah kita datai din ila. Pia ko Keling nyua ke nyabur enggau rajut ngagai beji ti berisi ke pengaruh gembar tubuh enggau pengaruh mandak jalai tadi. Beji asai enda pechaya wai nerima nyabur enggau rajut diberi Keling. Berasai temegah bendar ga ati wai nerima meri ari seduai nya. Oh nyabur ke diberi Keling enggau Bengan Nuing pan lalu sintak ke mimit laban deka meda baka ni gaya nyabur orang Panggau. Sekali wai nemu kedi sintak iya mimit nyabur nya peda ku mata duku nya ooh tau endur betinjau sema ku jaku. Sema ku jaku mega enda tau endur lalat inggap empa penajam iya. Tegelincir lalat dia lalu telih laban duku nya pengujung ke putus belah dua. Pa penajam iya nya. Udah nya tadi, Bengen Nuing pan lalu bejaku, Nyadi, kami duai sebuai buat Keling tu enda ulih lama ngenuan ditu beji. Laban, iih, laja enggau pungga tadi bisi mai bejalai ke bukai legi nya meh kami duai tu enda ulih lama ngenuan ditu. Pia ko Bungai Nuing madah ngagai Beji. Beji laban ka ati gaga sereta gagit entadi deh nyudah menerima pengaruh enggau nyabur ari seduai iya enda tepansut ke jaku iya wai. Baru empesap tu dah mata Beji peda te ayas Bungai Nuing enggau Keling nadai dipeda agi nyi. Palik ai kiba nadai palik ai kanan nadai ke depan nadai ke belakang nadai amat lesap meh seduai entadi. Beji lama iya berunding. Sekali ke utai enggau iya betemu nya amat tau kena. Tempik iya ga kuyu iya. Getil iya lengan iya. Pedis ga nya tadi. Nyau amat meh nya ukai bedalam mimpi tadi deh. Udah nya tadi, Beji perlu nangkin nyabur entadi ti bisi gundai ba ulu duku kira sejengkal pemanjai enggau ukir antu pala chukup pemanah enggau pemadas iya ba duku entadi. Rajut palut tangkin nya mega udah nya tadi pemuas ke rindang bayam nya tadi dia Beji perlu mulai kediri ari endur iya ke ngetan bubu ke berekak enggau bangai nuing tadi nya. Nyadi kitai ngenang ke sida ke berumah din au lengka kitai enda lama kati nama nya Beji ke mulai kediri ke rumah tadi. Kitai Kira ngambi sekelambang singkang ngambi sempa rampang pinang ninggal ke beji ti benung bedarat ba kampung puang tadi. Oh ba rumah din suna ngebat pengebat maya nama sida ke tuai nyu ngilik kepala meda utai gaga suna. Nyu enda berani serai bejaku ngelara buah ke di kati menya ke di kebat suna tadi. Nemu kita wai, buah ke dikebat ensuna nya buah nibung berayah. Rambu ritik enggau buah nabau belikau sawa gaga ensuna ba pua kumbu entadi. Nemu kita bala peninga semua buah entadi utai ti berantu magang nya enda tau digaga indu sengapa enti nadai dinding bulu enggai kalah ayu lalu mati tekala nya. Nemu kita nyeh. Nanti mega nyau enda baka ke udah iya wai tang iya agi malu ke penyai diri laban kala ngembuan niat ati ti enda manah ngagai bini beji deh. Apai iya mega enda ga entu ka pansut endar laban malu ke udah enggai ke beji suba deh laban nulak beji suba ketegal beji tu enda beberita ukai raja kayau baka nya ke tadi. Nah udah nya tadi indai ensuna madah nelai ensuna. Endu, ku iya. Ndai, hari tu udah tinggi endu. Ngetu dulu nuan ngaga nya endu legi nyambung baru. Enggai ke dum beji legi pulai ari tanah tua tu bedau ngintu utai dapur tua tu hari tadi. Pia ko entua ensuna ke indu nelai ensuna. Ninga nya tadi seduai bela beperening pangan diri. Aaa ensuna tadi nyaut indai, ensuna ti nyaut entua ke indu. Indai indai, nama ga nuan enda madah ka aku ari tadi deh. Aku nyau tembu rindang bayam ngebat tu tadi nadai ingat ke berapi nyumai utai dapur din. Apu, aram tua diatu tua angai ke beji datai lagi. Anu iya tua nadai berapi lagi. Pia ko Ensuna. Oh seduai enti tadi palung leka ke ngebat nya lalu nyau duai masuk ke bilik kin bebai pangan diri. Entua Ensuna ke indu dulu Ensuna pan dudi. Datai da bilik seduai lalu napat ke dapur din. Entua Ensuna ke indu sigi bansa kena jugau iya palu nyumai asi. Nyadi Ensuna lalu betempuan mela lauk. Oh enda lama udah nya Beji lalu datai ari Ujung bilik beji tu tadi. Maya nya mega mata panas mega udah niki. Datai beji entadi nadai mai lauk beji, nadai mai ikan, nadai mai gerama. Laban nya ti ke berekak enggau bengan nuing tadi nama ikan pambur ikan nya bei lepas ikan nya nama ti ke bai. Bai endar ga mega laban ke agi bisi lauk ke demalam deh ni ke bedau panduk nya nya meh panduk ensuna legi pia ke lauk sida iya sebuan. Meda enda lama udah nya datai ga apai Beji enggau menyadi iya kindu pulai ari umai. Oh penuh deh raga madi kindu entadi buah rampu dia entekai bisi dia entadi nama nya katuk kantuk entimun bisi dia nya tadi daun ubi bisi eh macham te nya dia tadi. Udah nya panjuk apai Beji bisi nyangkut siku pelanduk. Nyi panjai mari sida iya belauk ke nya lagi deh. Nyamai amai lauk pia ne wai lauk babas pia aku tu ti sebut ke daun ubi nya ooh nombor satu anang meri aku manuk anang meri aku babi. Enti bisi daun changkuk nya changkuk beretak keti ba nya terung kitai iban apai ku ka amat nunu terung iban nya nyamai eh keti kita kala makai terung tunu ai. Baka nya yau. Kati nama agi neh tekuyung eh aku tu nyamai tupi kita enti aku tu bebini ila. Enda pedih bini ku nupi aku ila. Enda da panduk ke manuk babi enda maku ringan asan bisi lauk babas nepia iya wai. Wit nyo nyu kiya ngelimpang hehehe. Ai kitai nyambung baru au. Nya naka ni tu tadi deh. Au naka apai iya datai neh. Aha nama deh. Madi indu nya tadi, madi indu beji enggau ensuna sama bebela ke utai dempa. Apai iya tadi pan lalu meruti pelanduk nya pan lalu nunu pelanduk nya tadi. Udah tunu nya perlu ketak apai iya nganti angkat manduk aja meh nya tadi. Sida iya sebuat sama ba dapur. Indai ensuna tadi laban ke udah Laban ke benung manduk asi deh, iya parlu ngidup ke siti dari api kayu, api dapur nya deh, kena iya manduk pelanduk. Pia ke iya idup kedua api nyadi indai nyadi indai beji manduk pelanduk tadi nyadi ensuna enggau madi ke indu tadi ngintu lauk dap daun aja. Maya sida ke sebuat ba dapur berandau meh apai beji enggau beji tu tadi Lebuh maya ke berandau, dia Beji madah kediri bisi sempat betemu enggau orang ari Panggau. Orang ari Panggau nya bendar amai nundi aku pagi tadi apai, pia ku Beji. Ndai, iya sapa ke nundi dih gat? Nama tetundi dih sapa orang nya deh? Ku apai iya ninga munyi nya, indai iya malik, ensuna pa malik. Madi beji ke indu pamalik. Ka nemu sapa orang Panggau enggau iya betemu nya. Iih. Di ukai enda nemu manchal bungai nuing. Ingat dik berapa hari tu tiga hari tu ku udah madah ke bubu ku nadai utai, iya nya mengereja ke bubu aku. Nyadi pagi tu tadi tumu aku nurun ngipa sapa ke ngachau bubu ku nya. Nemu tai iya. Nyi. Nama deh besatup kami dua betanah berekak enggau pangan diri laban ngumbai nya ke munsuh ha. Nyu nyepi teh nalah tadi madah iya madah kediri bungai nuing baru ke mendai badu berekak. Lalu bisi mega keling enggau iya tadi apai. Aku tadi lalu diberi keling mandi lalu diberi iya nyabur tu enggau pengaruh tu. Nya pia ku beji. Nang keretik wai sida iya sebuat ninga bereji madah munyi nya. Asai kena pechaya sida iya sebuat ninga beji betemu enggau Bungai Nuing enggau Keling. Mai sida iya arap, beji lalu mantai ke nyabur enggau perajut entadi. Dia apai iya arap laban apai meda pala nyabur nya pemegai ulu nya enggau sarung nyabur nya Tak enda sebaka enggau nyabur kitai baruh dunya tu tak lain ne. Lalu rajut pengaruh tadi nya ke mai sida iya buat arap ke nya tadi deh. Bini iya, indai iya, madi indu iya enggau apai iya nangka pengaga bendar udu ai lantang ati laban ninga utai ke ditusi Bejin tadi udah diberi orang Panggau mandi, Udah mega diberi orang Panggau nyabur, udah mega diberi orang Panggau pengaruh. Nyi nama enda lebih agi ari nya neh. Nyadi engku suba, mimpi aku suba. Diberi keling nyabur, aku enda nemu nya nyabur tauka nya ilang. Dasuh keling mumpung pala munsuh. Tang bekeni aku ka ngumbai nya munsuh deh sedangkan nya sama baka kitai ngena baju burung nya. Nyadi nya mimpi aku suba nya. Eh eh umbas nya kitai bekenang nya ila meh nusi kitai mimpi ku nya au. Nyadi nyei ngai ke majak jauh sejauh cerita tu lagi au. Oh nama deh berandau meh sida iya tadi kekadang nya empuk agi nai ensuna tu tadi ninga randau apai enggau beji. Nyadi Nyadi madik beji enggau ensuna, kira ke udah tembu manduk lauk, udah tembu manduk lauk babas daun tadi. Entua ensuna ke indu udah ga tembu manduk asi, pelanduk pudah mansau, sida iya pan lalu bebela ngintu diri baka ke tengah hari nya ba dapur nya. Nyi ooh nyamai udu ai belauk ke daun empasa ke nya neh, belauk ke utai babas ke nya pia iya ai nelan liur aku udah bedau makai tu. Eh enda ngawa bisi kedai burger depan nya lagi dia ga meli burger lagi. Oh ensuna nya baka kitai Iban nya wai makai laban udah dipandi kumang suba deh nyuno ingat agi ke pemakai asal sida iya ti pakai kerat mensia deh. Pintu ati iya mega alit nyuno ingat ke betengap ke apai enggau indai iya agi ba menua din. Ensuna mega baka gaya indu Iban enda agi baka pendiau iya keterubah datai suba deh. Taja tudah tuai baru nyelat Iban beranyam ke tikai enggau pemansai begaga ke sintung enggau uyut nya. Ngebat enggau nyulam sigi temu iya magang-magang jampat iya nya nangkap meh belajar tadi deh. Mayuh pungka indu Iban sida serumah nya lah pengawa ari iya ke lanchar jari changka jari. Dini enda ati tudah entua indu iya wai gaga bendar enti berapi panduk ke lauk angkat makai aja bebela nyi pemakai udah sedia ke menantu indu entu menantu indu iya nyi untung wai bulih suna ke nya neh arap ke aku bulih bini ke nya ila wit pama meh nyadi udah nya tadi udah sida ke tembu makai kitai tu nyu ngalih keruai tu au ngenang orang deruai din nyadi. Punggal kaban beji ke benama Rantai benung kiruk-kiruk nyait kati nemu nya tikai lampit ba ruai dia. Aa benung iya ke nyait tikai lampit enta tadi ke nyait salah ke ni ke nyait nganyam eh nganyam ee salah. Benung buat Rantai tu tadi benung ke kiruk nganyam tikai lampit. Dia, iya tak bisi ninga bunyi orang ngangau ari baruh wai. Oi! Nyadi rumah kita tu. Ni kita ke empu rumah bisi ba dia kita. Nyadi rumah kita tu wai. Pia ko nyawa orang nya. Dinga rantai. Nyadi nemu kita bala peninga. Naka tu aku ngeleka ke cerita tu dulu au anang goi betanya tanya ah. Ba tusun ke 20 ila kitai deka nemu. Sapa ngangau ke baru rumah tadi eh baru rumah. Sapa ngangau ke ari baruh rumah nyi sapa ngangau ke ari tengah laman tadi pia ke au. Sekali ke nya munsuh. Sekali ke nya ukai. Bah, sapa ke datai maya tengah hari nya deh? Nama pengawa datai deh? Nama teka deh padah ke deh? Nya. Nyadi, ila kitai deka nemu au ke ni tampung tu. Nyadi anak enda ingat betemu kitai baru ba tampung tu ila tusun ti ke 20. Au. Nyadi ba 20 ila, orang tu datai ngiga beji. Nya. Bah nama pengawa ngaga beji deh oi ila meh kitai nemu ya anang guai oh. Aku tu ngai ngai muchur ka agi ngai ketemu kita ila. Nyadi betemu baru kitai ba tampung ti ila nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pagari anang ninga sigat semat selalu. Bye bye.